Parlamentu Nasionál halo alterasaun lei sai efikás, hodi halo separasaun ba Estatutu RAEOA ho Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu i ZEESM. Segunda-feira ne'e, xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres Lopes, bainhira órgaun lejizlativu Parlamentu Nasionál hala'o audiénsia ho membru governu sira hateten, RAEOA ho ZEESM mosu tanba estatutu espesiál ne'e garantidu iha Konstituisaun ba povu iha Oekusi. Iha governu anteriór, alterasaun lei númeru 3/2014 iha espesialidade iha autonomia boot, maibé lei ne'ebé sesta lejizlatura halo hasai hotu autonomia nian, inklui artigu kona-ba direitu ba rejime finanseiru. RAEOA mosu tanba estatutu espesiál ne'ebé Konstituisaun garante ba povu Oekusi. Tanba ne'e mak mosu Rejiaun Administrativa Espesiál. I nia substánsia RAEOA nian, se ita haree fila fali lei númeru 3/2014, iha espesialidade, iha autonomia boot ba RAEOA. Parese tanba liga mós ba hamosu ZEESM, muda modelu ekonómiku, ekonomia. Mas ho introdusaun lei ida-ne'e, autonomia sira-ne'e la iha hotu ona. Alterasaun ida-ne'e hasai hotu ona autonomia sira-ne'e. Basta ita haree artigu sira kona-ba direitu, ho rejime finanseiru, rejime tributáriu, ne'e sira-ne'e hasai hotu. Entaun, akaba por autonomia sira-ne'e iha tiha ona, la iha hotu ona. I la iha diferensa ona ho munisípiu ida. Mas ita sei iha ne'e, lei ne'e sei nafatin dehan RAEOA, ke rejiaun administrativa espesiál, mas nia espesialidade la iha. Bom, hakarak ka lakohi, oito e tal, besik com 10 anos, povu Oekusi goza ona espesialidade. Hanesan direitu ida ne'ebé Estadu, Governu Sentrál fó tiha. Mas agora ita retira fila fali. Ha'u komu jurista, iha prinsípiu direitu ne'e, ke direitu ne'e prinsípiu ida dehan, ita ko'alia kona-ba direitu ida dehan labele dada fila fali. Entretantu, deputada bankada CNRT, Virginia Ana Belo hateten, estatutu ba RAEOA sei nafatin espesiál hodi husik ba autoridade sira haree, no RAEOA sei la lakon, maibé ZEESM husik ba governu sentrál mak haree, no lori ba munisípiu sira seluk, tanba ZEESM mak hanesan dezenvolvimentu ekonomia ba povu tomak. Ita bele lori ba munisípiu sira seluk hotu, mas RAEOA hela nafatin. I sira la lakon sira-nia tratamentu espesiál ida, kolega sira, maluk Oekusi sira. Artigu 5, artigu 9, artigu 10, 11, 12, 28, 29, 32, 35, 39 ne'e fó hela ida tratamentu espesiál ba maluk Oekusi sira. La lakon ida. Hakarak mak separa de'it buat ida ZEESM ne'e ho RAEOA. Para ZEESM ne'e ita fokus ba ita dezenvolvimentu ekonomia ne'e, ita RAEOA ne'e ita haree ba buat seluk. Ne'e autoridade nian. Ida ZEESM ne'e husik ba governu sentrál mak haree, ida RAEOA ne'e ita husik ba autoridade. Ne'e de'it. Tratamentu ba sira mós ita la halakon ida. Artigu iha lei ne'e, projetu de lei, proposta de lei ne'e iha hela. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay afirma, maske liafuan espesiál hasai tiha, maibé RAEOA nafatin ne'e la lakon, no mantein hanesan rejiaun Oekusi nian, maibé kona-ba ZEESM ne'e tenke lori ba munisípiu sira seluk, hodi separa tiha. Lei 2, barra sexta, barra primeira, separa ZEESM ho RAEOA. E tem toda a razão. Tanba sá? Durante ne'e, ita tradús RAEOA ho ZEESM ne'e matéria ida de'it, lae. Tuir ha'u-nia modesta opiniaun, ha'u mós la'ós jurista. E realmente, durante 9 anos, Parlamentu iha problema no contexto da transparência dos relatórios. Ha'u lakohi tama liu ba ne'ebá, maibé ha'u atu hakarak hato'o de'it katak, para atu bele sai efikás liu tenke separa duni. A ZEESM bele lori ba munisípiu seluk, mas a RAEOA é como os outros municípios, plus nia espesiál ne'e, ne'ebé o Parlamentu é que determina espesiál iha saida. Nonu governu hakarak hadi'a, tanba tenke dezenvolve ekonómiku, tantu iha RAEOA ho munisípiu sira seluk. Tanba nonu governu lakohi mosu tan projetu sira hanesan iha tinan kotuk liubá akontese iha RAEOA. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.